Łetym, jak wilk z człowieką chce są spróbować. Spotkał rys wilk lasa i mu rzekł: Lasy, ta wieś, że jemu mocny. Jebele są chce rys z człowiekiem spróbować, kto je mocniejszy. Ale i nie wiem, kto to jest człowiek. Ale mu rzekł: pójdziemy w krze nad drogą, to co powiem, kto to jest człowiek. Jak oni w tych krzach sedzele, to szło jedno dziewczątko, a wilk są pity: Lasy, je to człowiek? Ale rzekł: nie, to jest bądze człowiek. Za czterk się cztery chłop przekrakwi, a wilk są ze spity: je to człowiek? Nie, to ju był człowiek. Jak oni czterk dalej, to siedł młody lesny z flintą, ale rzekł: wilkły, to je człowiek, tery możesz co z nim spróbować. Jak on to rzekł, tak wilk zary sanął prosto na lesnygłę, ale lesny wzuł i wpelił mu z flintę, ległe nie zabił, bo miał śród na ptychę. A płety moje szkłelbą my przesmarował, tak, że wilk musi ucykać. Jak on przeszedł, tyle z głosą spytał: na, ktoś je mocniejszy, ta czy człowiek? A wilk rzekł: widzisz, lasy, jak was drży mój łeb, jednak człowiek je mocniejszy od mnie.